Dzina Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Mpata okhawo umene timaupeza ife wa siku ndi siku oti Mulungu atiyankhule. Kodi inu simmakhumba Mulungu atakuyankhulani? Ena amafuna Ambuye mundiyankhule ine ndi amaona ngati Mulungu angobwera ndi chibesi chake ndikuyankhula tikuzama kuti Ambuye ananena kale mawu ake awa, Baibulo ili ndi mawu ake. Ndipo tikawerenga Baibulo ndikuti iye watiyankhula. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu 37 ndime ya 3 mpaka 4 kupitiriza ndime ya 12 mpaka 13a kumalizira ni ndime ya 13b mpaka 28a. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Fortunate Simon Morgan kuchokera ku St. Joseph Church, Our Lady of Lourdes, Namwera Parish, mu Diocese ya Mangochi. Mawu amthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Mateyo woyera. Mateyo mutu wa 21 ndime ya 33 mpaka na 43, 45 mpaka na 46. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Ntarika kuchokera ku St. Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Genesis. Israeli ankakonda Yosefe kupambana ana ake ena onse, popeza kuti anali mwana wake wapaukalamba. Adamusokera mkanjo wautali wa manja. Abale ake ataona kuti bambo awo ankakonda Yosefe kupambana iwowo, adayamba kudana naye Yosefeyo, ndipo sankalankhula naye mokondwa. Siku lina abale ake a Yosefe adapita ku Sekemu kukaweta nkhosa za bambo wawo. Israeli adawuza Yosefe kuti, abale ako akuweta nkhosa ku Sekemu, ndikufuna kuti upite kwa iwowo. Yosefe adayankha kuti, chabwino atate. Munthu wina adawuza Yosefe, abale anu adachoka kale kuno. Ndidawamva akunena kuti akupita ku Dotani. Apo Yosefe adawalondola abale akewo, nakawapeza ku Dotani. Abale ake aja adamuonera kutali, iye asanayandikire n'komwe pamene panali iwopo. Adayamba kumpangira chiwembu, nasimikiza zoti amuphe. Onsewo ankawuzana kuti, uyo tukamaloto uja akudzapoyo, tiyeni timuphe, mtembo wake tiuponye mchisime china mwa zisime zili apazi, tizikanena kuti wajiwa ndi chilombo, ndipo tizaone tanthauzo lake la maloto ake aja. Tsono Rubeni adamva zimene enawo ankanena, ndipo adayesesa kumpulumutsa Yosefe. Adati, ayi tisamuphe, tisakhese magazi ake, tingomuponya mchisime chopanda mazichi ku chipululu konkuno, tisampweteke konse. Ankanena zimenezi akuganiza zomupulumutsa m'manja mwawo, kuti amtumize kwa bambo wake. Yosefe atafika kumene kunali abale akewo, iwowo adamuvula mkanjo wake uja wautali wa manjawu umene adavala, namtenga nkumuponya mchisime chopanda madzi. Pamene iwo ankadya, adaona gulu la Aismaeli akuchokera ku Giliyadi. Ngamira zawo zinali zitasenza nzonono ndi zonunkhira zimene ankapita nazo ku Igupto. Tsono Yuda adafunsa abale ake kuti, kodi tipindulanji tikamupha m'bale wathuyu? Ndikubisa, osawulula kuti tamupha. Tiyeni timugulitse kwa Aismaelewa. Nanga iyeyu si m'bale wathu? Thupi limodzi ndiponso magazi amodzi. Abale akewo adavomereza zimenezo. Tsono Amidiyani ena amalonda adafika pomwepo. Abale ake adamutulutsa Yosefeyo mchisime muja, namgulitsa kwa Aismaelewo.
pa mtengo wokwana masekeli a siliva 20, ndipo iwo adapita naye ku Igupto. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adati, imvani fanizo lina. Munthu wina anali ndi munda wake. Mundamo anazalamo mpesa, namanga mpanda kuzinga mundawo. Anakumba nkhuti yoponderamo mpesa, namanga nsanja yolondera mundawo. Pambuyo pake munda uja anawubwereka kwa alimi, iye nkunyamuka ulendo wa kuziko lina. Nyengo yothyola zipaso itayandikira, munthu uja anatuma antchito ake kwa alimi aja kuti akatengeko zipaso za munda muja. Koma alimiwo anagwira antchito aja, wina nkummenya, wina kumupha, wina kumponya miyala. Munthu uja anatumanso antchito ena ochuluka koposa oyamba aja, ndipo alimi aja anawachita chimozimozi. Posiriza pake anatumira mwana wake nanena kuti, mwana wanga yekhayo akanchitira ulemu. Koma pamene alimi aja adaona mwana wakeyo, anayamba kuwuzana kuti, ameneyo ndi amene ati azansiyire chumachi, tiye timuphe kuti chizakhale chathu. Sono anamugwiradi, namponya kunja kwa mundawo nkumupha. Kodi mwini munda wa mpesa uja akazafika, azawatani alimi aja? Iwo anati, azawaphamo azunza alimi oyipawo, munda uja nkubwereka alimi ena amene azampase zipaso zake pa nyengo yake. Yesu anafunsa kuti, kodi monga simunawerenge malembo aja akuti, mwala umene amisiri omanga nyumba adawukana, omwewo wasanduka mwala wapangodya, wofunika koposa. Ambuye ndiwo adachita zimenezi, ndipo nzotidabwisa kwambiri. N'chifukwa chake ndikunenesa kuti, Mulungu azakulandani ufumu wake ndi kupereka kwa anthu ena amene azabala zipaso zoyenera. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Tili mu nyengo ya Lenti, imene itithandize kuti kodi moyo wathu tiziuyendesa bwanji. Mukabwerera ku mawu oyamba a tsiku la lero, ndi mawu amene akukamba za Yosefe. Yosefe amene abale ake anamchitira nsanje. Abambo ake Yosefe amamukonda, ndipo azukulu ache amaziwa kuti iyeyi amakondedwa. Chifukwa chona kuti akuziwa kuti amakondedwa ndipo amakonderedwa, azichimwene ake aja ayipidwa. Ndipo chifukwa chona kuti mwinake anauza maloto ake amene iye analota kuti iye tinapita kozula uzu, ndiye tili kozula uzu kuja tinayimika mitolo yathu apo, ndiye nonse mitolo yanu imaweramira mtolo wanga. Iwo anaumva uthengawo. Uyu ati ife tizampasa ulemu, ndipo anafuna kupha maloto ake. Anaupeza mwayi pamene bambo wake anamtuma kunena kuti, takaone azichimwene ako alikoweta ziweto uku, ukaone aliko bwanji. Iwo aja atamuona patali, wabwerako anangwira ndikuti amuphe. Alesana kenako iyayi ameneyi tiye ndikangongulisa, tiye ndikangosiya mchisime, iyi tiye ndikangongulisa, anakangulisa. Ndiye ndafuna kuti kuchokera m'mawu amenewa, zimene tikupanga ife mu nyengo ino ya Lenti zikupha moyo wina wake umene si wabwino pakati pathu. Tikusala zokudya, tikugwira ntchito za chifundo, tikulapa, komanso tikonjeza mapemphero. Kodi zimene zikugwira ntchito yanji mmoyo mwa amene azitengera serious? Kwa amene azitengera zimene zi serious, zikupha mtima wa mpikisano mziko lino. Tikuzowa kuti moyo wathu tikamakhala aliyense amafuna kuchita bwino, koma mpikisano sukhalapo pakati pa abale. Munthu supikisana ndi achimwene ako, munthu supikisana ndi abambo ako, munthu supikisana ndi mkazi wako, munthu supikisana
ndi achemwali ako. Tikamakhala mdziko lino pali zinthu ziwiri zimenezi zimene tikufuna kuti iniyo muzifunse. Kodi mukamakhala moyo mmayendera mpikisano kapena mgwirizano? Kodi m'banja mwanu mmayendera mpikisano kapena mgwirizano? Kodi kumphakati kwanu mmayendera mpikisano kapena mgwirizano? Kodi mdziko lathu timayendera mpikisano kapena mgwirizano? Anthu amene amakhalira kuyendera mpikisano mmoyo mwawo, tikudziwa kuti mpikisano mmafuna kuti kodi wapambana ndani, atapambane ndani. Ndipo ubwino umodzi wa mpikisano ndiona kuti umapereka mtima olimbikira kwa anthu amene akupikisana. Tilimbikire kuti ife tikhale pa nambala 1, tilimbikire tikhale apa, tilimbikire tikhale apa. Komano ndafuna ndinene lero kuti mpikisano ndi wa anthu amene akuphunzira kumene moyo. Mpikisano ndi wa anthu amene kufuna kwabwino sikunayambe kulamulira moyo wawo. Mpikisano ndi wa anthu amene ali ndi mtima wozikondabe amayendera mpikisano. Koma monga tanena mbuye muna kuti tikuyenera kuzifunsa kuti kodi tikuchokera kuti tikupita kuti. Aliyense mwa ife akuyenera kuyambira lero aganizire zochoka ku mtima wa mpikisano ndi kupita ku mtima wa mgwirizano. Iniyo mukuziwa kuti mmene timalowa boma ili chimozi chimene chinapangika nchona kuti anthu ananena kuti tiye tipange tonse alliance, mgwirizano. Popanga mgwirizano umene uja chinachitika nchani? Achoka ku mpikisano amene chipani ichi chimapikisana ndi chija, lero asiya kupikisana apanga chani? Mgwirizano. Tikuchoka ku mpikisano tikubwera ku mgwirizano. Ndiye muone zimene mgwirizano unapanga. Mgwirizano unapangisa kuna kuti anthu aja akwanise kutenga boma lija. Mgwirizano. Apita akalowa mboma moja anakayamba mu mpikisano. Kubwerera ku mpikisano konkuja. Ife ndi chipani ichi, ife ndamene pasogolo, ife ndamene upanga chonchi, ndiye munaona zinachitika zija. Tawa ya ku Babilo. Chonse chija chagwapo. Abwerera ku mpikisano. Malawi muno ngati sitikhala ndi mtima umene ona kuti tichoke ku mpikisano tibwere ku mgwirizano, dziko lathu silizatukuka. Chipani ichi chifuna chipikisana ndi aja, ndiye opikisana naye uja umantenga ngati ndani, pamene ogwirizana naye umantenga kuti ndi nzako. Tikhala bwanji adani dziko lathu lomwe? Tikuyenera kukhala anthu amene tikuphunzira kulumikizana. Amene wadalisidwa uja timusapote. Amene ali pabwino uja timusapote. Amene so ali pabwino uja asapote azinzake aja, asamve kusiyidwa. Lero mawu yambawa Yosefe akuoneka kuti Mulungu wandalisa. Azimwene acha kuona chimenecho. Koma malo mona kuti iwo ajanene kuti tatiye tilumikizane ndi mng'ono wathuyi m'madaliso ake. Tonsefe titenge nawo mbali m'madaliso ake, tichikuze chinthuchi. Hayi. Akukangulisa. Komatu Mulungu akafuna chake, wachifuna. Ndiye Yosefe anapita mpaka na wakakhala mkulu wa ku Igupto oyang'anira zokudya. Amene ndiye Mulungu. Kodi sopano amene mukunkola akazakhala kuti wafika malo abwino chitazachitike ncha? Ngati iye uchalibe mtima wa mgwirizano, muona kuti anthu inu muzingokhalira kulimbana kokha. Zipani za ndale za Malawi ndi liti limene mutazaphunzire kugwirizana pomanga dzikoli? Ndi liti limene mutazapange zinthu zokupsya zoti dzikoli zapite pasogolo? Ndi liti limene mutazaleke kupikisana? Ena twangodikira kuna kuti awakachoka mboma tizabweze zimene anatipanga. Mtima wa mpikisano suthandiza munthu. Ena ngakhale mbanja mwawo momwe akupikisana ndi akazawo. Ali makubira ambiri ndani. Kodi muno mali olungama ndani. Palibe chifukwa choti mpangire mpikisano. Nyengo ya lenti itiphunzitsa anthu fe kuti tikhale anthu amgwirizano. Tikhale anthu oyamika, omaona ubwino umene azinzathu ali nawo. Mukapita kutenga wabwino uja, mwini munda anapereka munda uja kwa alimi kuti inyo tazilimani. Akupita akatenge zipaso zake, iwo aja kuti chani? Ayi asabwere amenewa atiye ape zikhale zathu. Mtima uzikonda. Mtima wa mpikisano. Afuna kuti zinthu zija zikhale zawo. Inu ndine ngati tikufuna kuti titukuke pa moyo wathu. Ngati tikufuna kuna kuti titukuke pa Chikristu chathu. Tireke mtima wa mpikisano, tiyambe mtima wa mgwirizano. Ukapita ku mgwirizano kuja sikuti uzikapanga ulesi chifukwa chana kuti
tilipo ambiri ndiye atapange ndi ukhale ndi mtima woti ndiwe munthu wamkulu amene utakupanga zinthu popanda kukakamizidwa, popanda kulamulidwa. Mtima umenewu ndimene utatithanze kunena kuti anthufe kuzera mugwirizano wathu tikhale anthu opita pasogolo. Lenti iphe mtima wanu wakuzikonda, lenti iphe mtima wanga wakuzikonda, lenti iphe mtima ofuna kuti ndipange zanga ndekha, lenti iphe mtima wanu ofuna kupanga zanu nokha, lenti ibwerese mgwirizano pakati pa anthu amene ngakhale akuonana ngati kuti wina ndi mdani wake. Tikapanga zimenezo kuwala kwa Mulungu kuzaoneka pakati pathu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.